Nosotros lo que recomendamos son bebidas con burbuja. Bebidas, pues ya sean vinos, bueno, puede ser un cava, puede ser una cerveza, puede ser una tónica. Las bebidas con burbuja sí que pueden paliar un poquito más el picante, aunque sí que es mucho más eficiente pues el arroz o la caseína, cualquier derivado lácteo. Claro, es lo que te iba a decir, que la leche sí que es verdad que si te bebes un vaso de leche calma mucho ese picante. A lo mejor quizá podríais poner allí algún vasito que tuviera leche o que tuviera algún lácteo, eso no... Tenemos arroz, que es la base. Nosotros no ofrecemos pan en el menú, solo ofrecemos arroz, que sí que también palia un poco la sensación de picor. De picante. Y luego, si ya te estás muriendo, sí que solemos tener dentro leche, yogur, queso, alguna cosa. ¿Esto cómo funciona? Levantas la mano, ¿no? Lloras y ya está. Dices, por favor. Sí.